Selâm aleyküm! Bugün bizde adiy efir degil. Bizge yañı qurulacaq qorantanıñ eki anası keldi. Eki ayrı aile, çeşit adetler, olarnı birleştirgen toy daa keçmedi, lâkin küreş çempionatına oşacağını bekleymiz. Bilesiñiz, men kime oşay? Menim de toyum qavğadan başlandı. Şounıñ alıp barıcısı Zulâ Qoçqarovskaya. Ve Damir Kordon. Studiyamızda ekspertler de bar. Olar bizim musafirlerimizden biraz aqıllı, amma menden çoq tıqallılar. Halqımıznıñ ürmet ve nam qazanğan insan, er bir qırımtatar ailege tanış olğan ve ağır işni becergen taksist Nariman İbragimov. Ve mında ne aqqında qavğalaşqanına baqmadan, neçündir bizge yırcı otura. Siz kimsiz? Selâm aleyküm. Men 2011 senesinde Canlı ses yarışında Calâbovka köyünde seçim turında iştirak ettim. Yırlayımmı? Şimdi kerekmey. Soñ, soñ yırlasız. Bilesiñiz, men de Canlı seste iştirak etmege istedim, amma ne içündir almadılar. Zulâ, bu bala yarışı. Sen 40 yaştasıñ. Qarşılañız, kelinniñ anası Nazmiye. Ah, sen ayvan, ah, sen tuvarsıñ, sen alçaq köt maraz cemaat, baqıñız, meni bütün maalege masqara ete mına bu ayvan, ağzına ağaç kirsin, tiliñ qurusın, ayvan, tuvar, ay! Ürmetli hanım, siz kimge qıçırasız? Bundan sizden ğayrı kimse yoq. Men birincim, çto li? Ayda oturayım, bismillâ, bismillâ. Bilesiñiz, mende de şay edi. Men de bir kere boş koridornen qavğa ettim. E, Zuhra, sen de olarnıñ toprağından olğanını biz bilemiz. Nazmiye hanım, ne oldı? Menim bir qızım, menim gülüm, köyümizniñ gülü, menim ince qızçığım. Men onı başta taptım, soñ aşattım, na estestvenno vskarmivaniyi, cemaat. Soñ östürdim, mektepke berdim, KİPU-nı bitirdi, amspiranturanı bitirdi, añlaysızmı, amspiranturanı! O ise bir dünyanıñ teşiginde mına bu cail çobanı taptı. Ay! Nişan lafı çıqqanda men ayttım, qız menim, mal menim, mal menim, añlaysızmı? E, biz olarğa mına bile kiçkene bir qutumıznı aldıq. Nu, balaban degil de, dva na dva koroboçka yiberdik, e. Ve olar menim evlâdıma, menim tuvğan evlâdıma, onı altınnen bile toldurıp olamadılar, cemaat. Mına böyle çaresiz adamlar. Onıñ içün mına bu Aqayskaya, apayskaya şouna keldim. Mında bir şeyler yapıñız, cemaat. Bilesiñiz, mende de aynı öyle edi. Men de aspiranturanı bitirdim. Bu çoqqa sürecek, ğaliba. Keliñiz, ekspertlerni diñleyik. Qardaşım, bir sumar çıqsa, men mında zuvarım. Nu, bizde efir kete, tırışamız da, tırışamız. Zuvarım deyim, zuvarım men. Belki men yırlayım? Yoq. Keliñiz, kiyevniñ anasını çağırayıq, o da bizge bir şeyler qatıqlasın. Merziye hanum. Utanmaysıñmı? Utanmaysıñmı, yalancı, adamlarnıñ ögünde sen ne aytasıñ? Yalancısıñ! Yalancısıñ! Hanum, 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 siz kimge onı aytasız? Mına, oturıñız. Nazmiye hanım, mında. Mındamın. Bağışlañız, farqı yoq. Amma ep bir sen yalancısıñ. Sen ne aytasıñ? Adamlarnıñ ögünde yalan aytmağa utanmaysıñ? A? Sen maña ne ayttıñ? Qızını terazeniñ bir qapağına qoyacaqsıñ eken, ekinci qapağına biz altın qoymaq kerekmiz. Kereksiz. Yahşı, amma seniñ qızıñ turğan soñ teraze sındı. Siziñ istekleriñiz o qadar balaban ki, maña altın tükân almaq ve sizlerni onda yazdırmaq qolay olur bellesem. Yahşı da, mına menim dülber bir oğlumçığım bar, dülber, aqıllı, terbiyeli, e, o mırzalardan pek dülber, terbiyeli oğlum. Yahşı, bu olmacaqlarğa razı oldıq ve bütün altınlarnı biz qoydıq, bütün altınlarnı qoydıq. Ne? Ah, sen svoloçnıñ balası, sen çoqtan boqtan ayırıldıñ ba? Tfu, tfu, tfu saña, tfu saña! Qara şeytan, siz olarnıñ qoyğan zıncırını körseydiñiz, cemaat, körseydiñiz! Menim pardoşımnıñ mıyıqları da qalın olur, menim mıyıqlarım qalın olur, cemaat! Bir parmağınen sındırmaq mümkün, sındırmaq mümkün! Ya bilezlik, oy! Mıqnı qırıştırğanlar. Boyalağanlar, mod brend dediler. Cail, bu Kartye da, Kartye! Ne? Kartye? Ah, sen köpekniñ boqı! Sen ölgen Kartyeden çıqardıñ bu bilezlikni, menim qızıma kiydirdiñ, e? Ayvan, maraz! Siz asıl da cailler, kolhoz! Biz intelligentnıy soyları, biz mırzalar, a siz ise. Biz oğlumızğa dülber bir banket salonında toy yapacaq edik, çalğıcılarnen, artistlernen. Mına bu ise kolhozlar teplitsada toy yapacaq ekenler. Abi, sen, şeytan, sen asıl da Alladan qorqasıñmı, a? Qorqasıñmı? Sen günah yapasıñ, sen paralarnı masraf etesiñ. Mına bu Ruslan Nurlıgayanov, Nazim Belâlov prestij eken. Olar video bergence, torunlarımıznıñ toylarını çıqarmaq kerek olacaq, e! Onıñ içün olarğa para tölegence yahşısı menim emcem çıqarsın. Qurt Nebi, vot takoy snimayet, vot tak snimayet. Ondan da başqa bilesiñiz ne yaptılar? O eñ, eñ paalı alıp barıcını almaq istey cemaat, Ablâz Cemil Kerey. Tuyu! O taz da, o taz! Saçları yoq, añlaysıñ. Men ayttım, yahşısa İsa İsmailov olsun, mına böyle köylü bala, Villino köyünden, Yaguar, mına böyle, mına böyle alıp barıcı. O taz, kerekmey bizge taz, ayvansıñ sen, tuvarsıñ, tu, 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 tu sana tri raza. Bilesiñiz, bizim toyumızda da alıp barıcı fokusnik edi. Lepkadan aqçılarnı ale da tapıp olamayıq. Zulâ, añqal. Aydı, ekspertlerni Tuyyo, Nariman ağa zudı. Siz ne aytarsız? Men, belki men yırlayımmı? Şimdi vaqıt degil. Bu vaziyetni çezmek içün yaşlarnı diñleyik. Fevziye ve Perat. Analar, analar, qavğalaşmañız, qavğalaşmañız. Biz Pevatnen endi çoqtan bu meseleni çezdik. Taşladın onı, e! Ana, aytmañız öyle. Biz nikâhımıznı bugün qıydıq. Bizde onıñ içün toy olmaycaq, biz seyahatqa ketecemiz. Tfu sizge, tfu sizge! Parlarnı da topladıq. Afsus ki, yahşı altın bizge qoymadılar, koneşno. Nasıl altınlar? Eñ yahşı degerlik bu torunlar. Qısmet olsa, yaşlar balalı-çağalı olurlar ve oğlunıñ adını Perat qoyacaqlar. Maraz, nasıl Pevat olacaq, Ferdales? Perat dedim, Perat, bu qartbabamnıñ adı. Qartbabamnıñ adı Ferdales edi. Perat dedim, bu menim. Sen sobaçya, ne yapasıñ sen mında, o? Sen ne aytasıñ sen? Peki men yırlayımmı endi? A? Ay, yırla. Qaynanamnıñ Böyle işte. Turna kibi sesi bar. Köremiz ki, toylar da, qavğalar da qırımtatarlarda iç bitmez. Kelecek sefer biz daa çoq şamatalı iştirakçilerimizni çağıracamız. Bu meydanda uruş ve kötek olğanını tırışırmız. Körüşkence.